chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni eto o'r sul hwn ar gyfer ein haddoliad. Gobeithio gewch chi fendith o fod yn ein plith. Croeso cynnes iawn. Gadewch i ni gannu'n llawen i'r arglwydd, a gweiddi'n mawr i'r graig sy'n ein hachub. Gadewch i ni fynd ato'n llawn diolch, gweiddi'n uchel a chanu mawr iddo. Achos yr arglwydd ydy'r Duw mawr, y brenin mawr sy'n uwch na'r duwiau i gyd. Mae mannau dymdar deiar yn ei ddwylo, a chopawon y mynyddoedd hefyd. Fe sydd pia'r môr, a mae fe wnaeth ei greu, a'r tir hefyd, gan mae ei ddwylo fe wnaeth ei siapo. Dewch, gadewch i ni addoli ac ymgrymu iddo, mynd ar ein gliniau o flaen yr arglwydd ein creuwr. Fe ydy'n Duw ni, a ni ydy ei bobl e, y defed mae'n gofalu amdanyn nhw. Dewch, gadewch i ni ganu llawen i'r arglwydd, canwch gan newydd i'r arglwydd, y ddei ar gyfan, canwch i'r arglwydd. Canwch i'r arglwydd, colmolwch ei enw, dwedwch wrth y cenhedloedd mor wych ydy e, ac wrth y bobloedd am y pethau rhyfeddol mae'n ei gwneud, mae'r arglwydd yn Dduw mawr ac yn heiddi ei foli. Ein tad, diolch i ti am greu byd mor hardd i ni fyw ynddo. Mae'r byd yn hardd drwy'r flwyddyn, ond diolchwn arbennig heddi am y gwanwyn. Diolch am y blodau sy'n gwenu arnom ac am gan yr adar.
Ond bod y byd yn hardd, cofion mai harddwch y Duw sy'n mynd a dod gyda'r tymhorau. Diolch am Iesu Grist, sydd yn agos yr un bod y tymhorau yn newid. Gweddiwn yn awr yn ei enw ef, ac fel aelodau o deulu Duw drwy'r byd. Ein Tad, diolchwn i ti am ein gosod mewn teuluoedd a'n clymu ynghyd mewn tynherwch a chariad, i feithrin a chynnal ein gilydd, i garu ac i gael ein caru, i ddysgu ymddiriedais a chyfrifoldeb, ac i rhannu holl brofiadau bywyd. Gweddiwn dros deuluoedd Cymru, dros bawb sy'n gwneud ei gorau i addasu yn ystod y cyfnod anodd hwn, dros blant a phobl ifanc sy'n wynebu penderfyniadau, dros y teuluoedd sydd dan straen ac alethwyd gan ofid a phryder, dros y teuluoedd a rwygwyd gan drais neu dlodi, a'r teuluoedd a fylchwyd gan farwolaeth. Cyflwynwn bawb sydd mewn angen ac adfyd i ti mewn gweddi. Ein Tad, diolchwn i ti am dy eglwys, am deulu dy bobl, ac am y breintiau a ddaw i ni drwyddi. Diolch am gael ei meithrin yn y ffydd, ac am gael dod i ddysgu amdana ti, ac am gael clywed dair yn ein cyfarch. Gweddiwn dros dy eglwys, yr eglwys leol a'r eglwys drwy'r holl fyd. Lle boi ffydd yn wan, rhoedd i weledigaeth gliriach ohonot. Diolch am gyfleoedd i gyd addoli, ac ein bod yn gweleisiau'r gymdeithas o fewn y capel ar y sul. Diolchwn am y cyfleoedd i addoli drwy'r cyfryngau digidol a chymdeithasol. Diolch am bob dawn dyfeisgar a chreadigol yr wyt wedi rhoi i ni, a helpa ni ddefnyddio'r doniau hynny mewn modd cadarnhaol. Ein Tad, diolchwn i ti am amrywiaeth teulu'r ddynoliaeth. Dy blant di ydym o bell ac agos, teulu a greuwyd gen i ti, teulu y daeth yr arglwydd Iesu'n rhan ohono, teulu y bu ef farw drosto. Gweddiwn dros yr rhai hynny wrth deulu sy'n byw mewn tlodi ac angen, yr rhai sy'n ewynu tra bod eraill ar ben ei digon, yr rhai sy'n ddigartref, yr rhai sy'n ffoi o ddiwrth ormes a rhyfel, yr rhai sy'n mewn adfyd ac anobaith. Cyffwrdd yn colonnau a byw ha ein hawydd i weithio am gyfiawnder i'th blant ym mhob man, ac i ddod â holl deuluoedd y byd i rannu yn y llawenydd sydd yn Iesu. Clyw ein gweddi, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Deus in me.
Siwmai. Mae perthyn i deulu yn beth rhyfedd pan chi'n meddwl am y peth. Ac eto, rydyn ni gyd yn perthyn i ryw fath o deulu, yn gam neu'n gymwys. Y teulu ble'n magwyd ni yw'r un sydd wedi'n gwneud ni, ein ffurfio ni. Maen nhw'n dylanwadu arno ni, naill yn ein cyfleru ni i fod fel nhw, neu ein gwneud ni'n benderfynol o fod dim un blewyn yn debyg. Naill ffordd neu'r llall, lico fe neu bido, mae hynny'n ddylanwad. Mae bioleg yn beth rhyfedd hefyd yn diwe. Mi ddwedai wrthoch chi, mi ydw i'n dystiolaeth fyw ar ddwy goes o'r rhyfeddod hwnnw. Achos pan wy'n edrych yn y drych, yr hyn wy'n ei weld yw fy mam, ac yna'i mam hi hefyd. Maen nhw yno fi o ran DNA a phethau biolegol gwyddonol eraill, mae'n wir, ond hawyr bach. Wy'n dal i syni i'w gweld nhw yn fy wyneb wrth i fi fynd yn hun. Cofiwch, weithiau wy'n gweld yn had, ac mae hynny'n scary. Wrth gwrs, does dim rhaid perthyn yn fiolegol i'ch teulu chwaith. Mae'ch magwraeth yn llawn cymaint rhan o'ch gwneuthuriad chi hefyd. Efallai nad eich teulu biolegol a'ch magodd chi. Efallai y cawswch chi'ch mabwysiadu. Neu eich magu gan bobl nad oedden nhw'n rhieni biolegol i chi. Ond y mae profiadau eich plentyndod, eich amgylchedd ffurfiannol yn llawn cymaint rhan o'ch cynhysgaeth chi hefyd. Yn nature a'r nurture. Rydw i'n canfod fy hun yn ailadrodd geiriau ac ymadroddion a ddywedwyd gan fy rieni bod y blynyddoedd ers iddyn nhw fod yn fyw yn lluosogi'n rhy gyflym o lawer. Dydyn nhw ddim yma bellach, ond fe allaf glywed eu lleisiau nhw bob dydd yn fy mhen. Ac weithiau rydw i'n adrodd, ailadrodd a thrydydd adrodd y geiriau, y troion ymadrodd a'r brawddegau a ddywedwyd ganddyn nhw. Yn ddiarwybod bron, fel rhyw fath o reflex action, achos mae'r fagwraeth ges i gyda nhw, y nurture, wedi weirio'n ddofn yno i fel DNA hefyd. Ac mae hynny'n wir amdano chi. Mae ein teuluoedd bore oes ni yn un peth. Dydy ni ddim yn ei dewis nhw, na nhw ni o ran hynny. Ac felly look neu anlook yw eich teulu. Ond beth am ar ôl i ni dyfu? Mae gennym fwy o ewyllys rydd bryd hynny. Rydyn ni'n medru gwneud dewisiadau nawr. Rydyn ni'n dewis ble rydyn ni eisiau gweithio. Rydyn ni'n dewis ble rydyn ni eisiau byw a phwy yr hoffen ni dreulio'n hamser. Sy'n dod â fi at deulu eglwys. Mae gennym ni ddewis ble rydyn ni am wneud ein teulu o ran eglwys. I ba gapel yr awn ni? O wneud y dewis hwnnw, fe setlwn ni mewn un teulu. Rydyn ni'n edrych o'n cwmpas gyda pheth cywreinrwydd. Pwy yw aelodau'r teulu hwn tybed? Ac fe welwn ni wynebau'n edrych yn ôl arno ni. Pob oed, pob cefndir a thipyn o bob dim arall. Yn raddol, down ni adnabod y bobl hyn sydd hefyd wedi dewis bod yn rhan o'r teulu hwn. Mae'r Beibl yn galw cyd-Gristnogion yn frodyr a chwiorydd. Caiff Duw ei adnabod fel Duw y Tad, ac mae Iesu Grist yn fab iddo. Dyma'r ultimate teulu, yr uber teulu os mynwch chi, a Christ sy'n gosod ein patrwm ni o sut y dylem ni ymddwyn. Y dylem garu ein gilydd a gofalu am ein gilydd. A thrwy hynny, ddysgu sut i garu'r byd yn ehangach. Y mae Cristnogaeth
yn ganllaw ar gyfer sut i ymddwyn yn y byd hwn, sut i fyw yn gyfrifol o fewn ein cymdeithas. Ychydig bach fel y cynghorion doeth fyddech mam yn ei roi i chi pan oeddech chi'n blentyn. Calla dawo. Os na fedri di ddweud dim byd neis, paid dweud dim byd o gwbl. Paid pigo hwnna neu wneith e ddim gwella. Yr hwnna godws a gollws i le. Y peth pwysig yw ein bod ni'n perthyn, nid drwy waed, ond drwy ffydd. Ac am ffordd i berthyn i'n gilydd. Perthyn o ddewis. Mae perthyn yn ein angori ni, ein deiaru ni, wrth i ni fyw yn y byd hwn. Mae'n rhoi gwraidd i ni, yn ein sefydlogi. A thrwy berthyn, rydyn ni'n dod i adnabod. Yn ôl Waldo Williams yn ei gerdd rymus, Pa beth yw dyn? Adnabod yw cael un gwraidd dan y canghennau. Yr ydym ni bob un yn rhan o'r un goeden. Yn wreiddiau, canghennau, brigau a dail. Rydyn ni gyd yn rhan o'r un peth mwy ardderchog hwn. Ac os feddyliwn ni am pwy sy'n perthyn i deulu ein heglwys ni yn y priordy, Heol y Prior, Caerfyrddin, Sir Gar, Cymru, Prydain, Ewrop ar hyn o bryd, Hemisffer y Gogledd, y byd, y bydysawd. Gyda llaw, oeddech chi'n gwneud hynny pan oeddech chi'n blant? Chwyddo map eich lleoliad yn fwy o gam i gam, nes cynnwys yr holl greadigaeth a chithau'n un darn bach, rywlen i ganol? Falle mae dim ond plant ysgol y Dderwen yn y 70au oedd yn arfer gwneud hynny. Beth bynnag. Os feddyliwn ni am y cyfan ohonom, yr unigolion sydd yn gwneud ein heglwys ni, o'r ieuengaf hyd yr hynaf. Yna mae pawb yn cyfri, am fod gan bawb ran yn y peth mwy. Sdim ots pwy i chi, sdim ots o ble ddeithoch chi, sdim ots beth yw'ch oedran chi, mae hynny'n ffaith. Sneb yn perthyn mwy na llai na'i gilydd, rydyn ni gyd yn perthyn yn gwmws yr un faint. Fel rhywun sydd wedi bod yn mynd i'r priordy ar hyd i hoes, heb time off for good behaviour. Mae gen i brawf o hynny. Mae sawl fersiwn o Elinor wedi bod yn y priordy. Wi wedi bod yn blentyn yn yr eglwys. O'n i tua 2 pan ddechreuais i yn yr ysgol Sul, wi'n credu. Wi wedi bod yn berson ifanc yn y priordy. Ces fy nerbyn yma. Wi wedi byw bant a chadw hyd lastig go stretchy o'r priordy, fel ymwelydd a chlysurol. Wi wedi dod nôl i'r priordy fel rhiant ifanc ish. Wi wedi bod yn y priordy fel oedolyn sy'n prysur fynd yn hŷn. Caws caled fanna, does gen i ddim dewis yn hynny. A nawr, wi'n ddiacon am gyfnod. Nath ffrind i fi weithio mas bod yn ddiacon yn y priordy am 7 mlynedd gyfwerth a blwyddyn gyfan o siliau, dychmygwch. Cofiwch, tasai fy mam a fy nhad yn fyw o hyd, bydde'r ddau wedi chwerthin sbon nhw'n wan o ddeall y busnes diacon yma. Ac yna mi fydda i'n cripian ymlaen at fod yn un o'r to hun yn y priordy. Nes falle, os sticau i ymbythdi, falle mai fi fydd yr aelod hynaf yn yr eglwys. Dychmygwch hynny. Ond mi fydda i, drwy gydol yr holl amser, wedi cynnig rhywbeth gwahanol i fywyd yr eglwys, gobeithio, yn ogystal â chael pethau gwahanol yn ôl. Ar y dechrau, o'n i'n cael hwyl yn yr ysgol Sul yn tynnu lluniau. Lluniau o Dougal a'r Magic Roundabout, nid Iesu a'r gwirthiau. Gnewch o hynny, beth mynnwch chi.
a waren bythdi fel idiots gyda'r criw bach oedd yn mynd i'r ysgol Sul bryd hynny. Byddwn ni yn cael gwersi hefyd rhag ofn bod chi'n meddwl bod ni'n slackers llwyr. A weithiau, ro'n ni'n cymryd rhan mewn ambell i wasanaeth. A'r peth anferthol a norfod hwnnw ar derfyn bob blwyddyn, sef y gwasanaeth Nadolig. Fi sy'n mair mwy o weithiau na sy'n weddus. Ac o'n i'n eitha embarrassed i fod erbyn y diwedd. Oedd e yng ngeiriau fy mhlant yn lame. Gwisgo dillad wedi'i gwneud o sheets, dweud geiriau na fydden ni, byth yn ei dweud nhw fy hun, a'r holl bobl yna'n gwylio. Cringe. Ond nawr, fel oedolyn, wi'n gwerthfawrogi'r profiad o gael gwylio plantos heddi yn adrodd y stori hynod hon i ni oedolion. Ein bod ni'n gwybod yn iawn beth sydd mynd i ddigwydd. Mae hi'n stori gwerth i hadrodd eto. Ac mae'r profiad o'i gweld eto yn un gwerthfawr. A nawr, wy'n edrych nôl ar yr adegau pan oedd yn rhaid i fi gannu fy fersiwn dodgy o siar gwynt, a meddwl mod i wedi helpu aelodau'r eglwys i werthfawrogi'r stori anhygoel hon unwaith yn rhagor. Ddegawdau yn ôl, pan o'n i'n embarrassed. Pan rydyn ni'n gwylio'r plant hyfryd sydd gennym ni yn y priordy yn bod yn ardderchog, rydyn ni hefyd yn cofio am yr holl flynyddoedd aeth heibio yn ein bywydau ninnau, a chofio mai yr un yw'r neges seml ond hollol syfrdanol, sef stori'r geni. Wi eisiau diolch i'r plant am roi gwefr i ni, a roi pefr yn ein bywydau ni, y sparkle. Fe ddaw plant eraill i wneud yr un peth dro ar ôl tro dros y blynyddoedd sydd i ddod gobeithio. Achos fel na mae fod, y rhod yn troi. Cofiwch chi, licen i weld yr oedolion yn cymryd stori'r geni mlaen rhywbryd. Nawr, mi fydde hynny'n treat i bawb. Wrth fynd yn hŷn, wrth gwrs, rydyn ni'n setlo mewn un lle yn yr eglwys. Ac i'r plantos ifanc, mae'n siŵr mai un grŵp mawr o bobl ydyn ni'r oedolion, nid unigolion. Sgwni siwd mae'r plant yn ein gweld ni. Siwd beth i ni'n edrych iddyn nhw. Mae'n siŵr yn bod ni'n ymddangos yn hynafol, yn 100 oed o leia, os nad yn 1000 o flynyddoedd oed. Fossils. Allan nhw ddim dychmygu y buon ni yn blant unwaith. A rai ohono ni yn blant drwg hefyd. Sa'n mynd i enwi neb. Ond mae gennym ni bob un rôl bwysig ym mywydau'r plant hyn hefyd, oherwydd ni yw'r oedolion, y to hun, sef y to ffigurol uwch eu pennau nhw, y ffram o'i cwmpas nhw i'w helpu i ddatblygu, i'w hannog nhw. Ni ddaeth o'i blaenau nhw, ni sy'n dangos esiampl, ni sy'n cynnig cariad a chyfeillgarwch a genogaeth iddyn nhw, ni sy'n gwenu pan rydyn ni'n ei gweld nhw. A nhw fydd yn cario ymlaen ar ôl i ni hen ymadael. Mae'n rhaid i mi ddweud fan hyn bod oedolion y priordy wedi bod yn bwysig ym mywydau fy mhlant i. Wrth iddyn nhw dyfu. Achos dyma chi'r teulu estynedig yn y dre. Y bobl garedig yna sy'n codi llaw ar y stryd, y bobl sy'n gwybod eu henwau nhw,
y bobl sy'n holi am eu hint nhw, a'r bobl sy'n rhyfeddu yn ddiffail ac yn eu cyfarch gydag ebwch fel jawch ti di tyfu. Yr oedolion hyn yw'r bobl sydd wedi becso amdanyn nhw. A thlawd iawn fyddai profiad nhw o brifio wedi bod heb y bobl hyn. Mae'n fraint i ni oedolion gael bod y mywydau y plantos. Rydyn ni yn lwcus ohonyn nhw ac maen nhw'n lwcus ohono ni. Odi, mae teulu yn beth mawr. Mae e'n beth special, ac eto yn rhywbeth hynod gyffredin. Ond bobl, does ganddyn ni ddim teulu heb ein gilydd. A phan wy'n edrych arno ni fel teulu'r ffydd yn y priordy, rydyn ni'n lwcus o fod ar y cilcyn bach hwn o dir yn y priordy, ar heol y prior, Caerfyrddin, Sir Gar, Cymru, Prydain, Ewrop ar hyn o bryd, hemisffer y gogledd, y byd, y bydysawd, a hynny yng nghariad Crist. Wel, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni ar gyfer ein hoedfa heddi. Diolch i bawb sydd wedi cymryd rhan, a diolch arbennig i Elen Wyn am y myfyrdod hyfryd. Cadwch yn ddiogel a chadwch yn iach. Croeso i chi ymuno ni eto y Sul nesaf. Pob bendith a da bwch i gyd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddw gyda ni oll. Amen.